Hey. Iwe. Iye ibe apyo kumo. Ziye S Hetoi Nagami. Nyoko area, Niuland District la yemi, eno ni Hetoi Nagami ye Nagtolo küxümke, ke ni pulo ye ipe apyo ajolo akha yezü peje yu thokha, ni pulo ye kulo ku pelu jeni no thokha kümtsü ningu pelu jeni ke. Ike ningu shi tiqheli ye hila Western Simi lo kumo püzü, ipe apyo ghi akuchou no asü no ipaqo pemo va kiwe. Asü ipaqo pemo va. Yemu khadi aphu akuchou lo ye hami ye pekeu aphi ke kemu. Ningu hila Western Simi yeghile ye asü no ipaqo ye pejemo kiwe. Ike Alhou shikimthi, ni bukushu kasho. Eno pama ake puna asü. Hi pakuma utulo sükewe. Aji khau aghile kuchou ushi begano we. Hiye Simi ni pu asü qono, qono ameghi shi, qono aküpu shi pepemeche keu kewe. Khaghi ye ana ye hoilo pecheghi mo yemo, kadi khalakthi na asü na ipicheghi kewe. Nedi ye paqo ye qono aküpu shi pe ithani kewe. Hipau phu anemu khami ye phulamo va. Khajun shemi amnamu ado kümtsü lo ithulu keu shamo. Emo ado kiti la ado hami lono momu khani khajun no ithulu keu dono. Ya ado kümtsü ithulu keu shamo va kemu. Ya Alhou shikimthi we. Ni bukushu kasho no küma jeni no. Iba kala süpe va nje. Aghile kuchou ushi ibe ghani we. We. Ine qo kadi khalakthi asübo. Ujukusho we. Une di ipu lakutolo we. Ipu lakutolo sü ipu vani we. Agadi aghile kuchou ushi ibe ghani ju. O di. Nye Ampeu vula. Ye toku ye kukushina mu apiti hipau pesü. Aghami kümtsü tsüpüzü. Aghami kümtsü hipau. Alokuthu ghenguno pepime opelo pi. Ipavile baje baghi ighono aloki vishi. Kadi sini shimi kümtsü apiti khütsüpüzü tsüni bani shiu. Nighi toku ye khopuna sini cheni. Toku ye ni khopuna sini cheni di. Hipau pesü, khuala luni shimi agha ye. Ampimi le puna ina zünani. Apiti sini keu. Keu di khuala sini shemi ana ba ye. Di ivile pulo shemi ana ba ina. Apiti tsütsü nongu sübeni ke. Yekhe di amuno ki kishi. Asübo kivi aphulo khopuna ipaqo ithulu keu. Hipau pesü kula tsa nyenye. Hipau pesü kula lau. Amqo alo je akimi kümtsü lo küsa jepüzü. Tishina atogholo ngomi. Oi, qa qolo shanamu, ishi bechikhe qolo ye sükela khami ipeghi cheni ke. Ikeu aphaghi no kümtsü pelo. Khaghi ni pu asü no qono amheghi shighi. Aküpu shighi pepemeche keu paqo. Taghi pekipeu lo ye. Alo nongu ye ghenguno kümtsü pelo alo kümsü shipeni keu, küsa je tsüpeni nongu shikimthi ani. Alo she.